Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Sentru Operasaun Nasionál rejista kazu asidente no insidente hamutuk 1301. Komandante Sentru Operasaun Nasionál no Segundu Komandante Komandu Polísia Munisípiu Dili, hamutuk ho portavós Komandu Jerál PNTL, atualiza kazu asidente no insidente liuhusi konferénsia imprensa tersa-feira, loron 4 fulan Outubru tinan 2022. Iha konferénsia imprensa, portavós Komandu Jerál PNTL Superintendente Xefe Armando Monteiro informa, husi númeru ne'e, kazu asidente no insidente rejista ema na'in 59 mak lakon vida, no na'in 258 mak kanek todan. Totál kazu ne'ebé mak ita rejistu hamutuk 1301, husi totál kazu ida-ne'e 258 mak kanek todan no mate 59. Ne'e buat ne'ebé mak ita la espera no loroloron ita-nia sidadaun lakon vida iha estrada públika. Tanba ne'e PNTL liuhusi mós be diresaun ou Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviária sensibiliza nafatin, apela nafatin, liuhusi Komandu Munisípiu Dili mós implementa be lei Kódigu Estrada, regulariza ita-nia sidadaun hodi kumpre no evita husi asidente, maibé ita-nia estatístika ne'e terus sa'e hela de'it. Tanba ne'e husu ba sidadaun, bainhira sai husi uma, kontrolu ita-nia an no fokus konsentrasaun bainhira kondús motorista ho be transporte estrada públika hodi evita asidente no insidente ne'ebé mak bele afeta ba ita-nia vida rasik, tantu mós ema seluk nia vida. Kauza husi asidente no insidente mai husi fatór umanu, tanba sidadaun barak mak la kontrola an wainhira utiliza transporte. Nune'e atu evita kazu sira-ne'e, presiza konsiénsia wainhira utiliza transporte. Reportajen Adaza Vera, Televizaun Timor Post.